Puag thaum ub txawm muaj ib nkawm niam txiv noog, nkawd niaj hnub xawb noj ib lub roob rau ib lub roob, ib lub hav mus rau ib lub hav, niaj hnub ya rau ub rau no. Nkawd txawm niaj hnub ya mus nrhiav txiv noj rau ub rau no. Nkawd ya ya nkawd txawm mus nrhiav tau ib tsob ntoo nyob rau ntawm ib lub tiaj nqeeb. Tsob ntoo ntawd kuj yog ib tsob ntoo zoo zoo, ces nkawd txawm mus ua ib lub zes rau ntawm tsob ntoo ntawd. Tsob ntoo ntawd los kuj tsis yog tsob ntoo kom siab siab thiab, siab zog cov nqeeb me me saum toj xwb. Ces yog li tus poj noog thiab tus lau noog nkawd thiaj tau pais nrhiav tej niag khaub ub no los ua zes rau ntawm tsob ntoo ntawd. Thaum nkawd los ua lub zes ntawd ces tus poj noog txawm los nteg qe nyob rau ntawm lub zes ntawd, ho tus lau noog ces niaj hnub mus nrhiav txiv noj rau ub rau no. Ces thaum lub sij hawm hais tias tus poj noog los puag qe lawm ces tus lau noog pais xawb txiv thiab pais xawb kab ub no los rau tus poj noog noj lawm xwb. Ces nyob nyob los txawm muaj ib hnub tus lau noog pais xawb txiv hmab txiv ntoo, tab sis tus lau noog ho pais deb heev, vim rau ntawm qhov chaw tus poj noog thiab tus lau noog nyob ib thaj tsam ze ntawd ces tsis muaj lawm, twb pais xawb los noj tas lawm. Ces tus lau noog txawm pais ib qho chaw deb heev, ces tam sim no twb yuav tsaus ntuj, ces tus lau noog txawm pais pom kiag ib tsob txiv, txawm txi ncw ib tsob txiv vaj khaum. Ces tus lau noog txawm pais noj noj, tus lau noog hais tias nws noj tsau ces nws mam kwv ib co los rau tus poj noog noj no. Tab sis tus lau noog tsis nco qab hais tias twb yuav tsaus ntuj lawm, tus lau noog txawm noj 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 tos nco xwb ntuj tsaus lawm, ces tus lau noog yuav los los deb heev, ces ntshe tsam tsis pom kev, ces tus lau noog cia li ua ib siab pw puag tom tsob txiv vaj khaum tod. Ces tus poj noog nws nyob nyob tom zes no, nws txawm tos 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 cas tsis pom tus lau noog los li. Ces tus poj noog txawm xav hais tias ntshe tus lau noog pais nrhiav tau lwm pab lwm pawg, es ntshe tus lau noog pais nrog lwm pab pw lawm. Ces yog li no tus lau noog thiaj tsis los. Ces tag kis lub ntuj twb pom kev ib chim lawm, ces mam pom tus lau noog los txog, tus lau noog kwv tau ib co txiv ntau ntau tas zog los rau tus poj noog noj. Ces tus poj noog los txog ces tus poj noog twb chim chim rau tus lau noog ntawd lawm. Ces tus lau noog hais tias kom noj txiv no, ces tus poj noog tib tug chim chim, tus poj noog tias, koj txiv koj mus dab tsi cas mus ib hmo no es cas ho tsis los tsev li? Thaum no tus lau noog thiaj hais rau tus poj noog hais tias, uas twb yog kuv pais nrhiav txiv, kuv pais deb heev, ces kuv tsis nco qab lawm ces kuv tseem noj noj txiv tos nco xwb twb tsaus ntuj lawm. Tab sis tus poj noog ces nws yeej xav hais tias tus txiv ntshe pais nrog lwm pab pw lawm xwb, ces tus poj noog yeej tsis ntseeg. Ces yog li tus txiv thiaj hais tias, kuv tseem mus nrhiav txiv ces kuv tseem noj noj tos nco xwb tsaus ntuj ces uas kuv thiaj los tsis laib, los tsis pom kev, ces kuv thiaj ua siab pw tom tsob txiv tod lawm. Yog li tus poj noog thiaj li mam li zoo siab. Ces tus lau noog thiab tus poj noog nkawd twb rov qab los nyob nyob ua ke thaum hais tias cov qe twb daug laib peb tug me nyuam lawm. Ces tus poj noog thiab tus lau noog nkawd txawm niaj hnub pais xawb kab los rau cov me nyuam nyob hauv zes noj. Thaum cov me nyuam twb pib tawg kooj tis lawm, tus poj noog thiab tus lau noog tseem niaj hnub pais xawb kab los rau noj. Ua cas nyob nyob txawm muaj ib hnub, tus poj noog thiab tus lau noog nkawd tseem pais xawb xawb txiv nyob rau tom cov ntug nqeeb. Ua cas tos nco xwb txawm hnov cov hav tauj hav nqeeb nyob rau puag nram qab txawm tawg nrov plij plej plij plhoj plij plej plij plhoj. Ntawd twb yog neeg tuaj hlawv lub tshav nqeeb ntawd, cov neeg yuav coj nyuj tuaj tso rau ntawm lub tshav nqeeb ntawd xwb. Thaum hais tias tus poj noog thiab tus lau noog no hnov hais tias muaj neeg tuaj hlawv hav nqeeb ntawd lawm, ces tus poj noog thiab tus lau noog txawm tib txhij ya, ya los txog rau ntawm lub zes. Ces tus lau noog txawm hais rau tus poj noog hais tias, koj mus puag wb cov me nyuam tso kuv mam li nyob nraum no saib, seb hluav taws tuaj li cas. Tus poj noog txawm pais puag kiag cov me nyuam hauv zes lawm, txawm qi muag nti puag cov nyuam hauv zes rau hauv nws qab tis lawm ces tus lau noog txawm nyob nraum zoov nraum no, nyob rau nraum no saib seb hluav taws tuaj li cas. Thaum ntawd cas cuag li tsis muaj txoj hmoo thiab, cas txawm muaj cua loj loj tuaj ces cov nplaim taws ces nrov vig voog vig voog rau ub rau no xwb. Ces yog li thiaj tau muab tus lau noog kub hnyiab lawm. Thaum muab tus lau noog no kub hnyiab tag, ces tus poj noog no tseem puag cov nyuam nyob hauv, ces tus poj noog no twb tsis pom. Ces tus poj noog no mam tawm tuaj xauj xauj. Tus poj noog no txawm xav hais tias, ua cas tus lau noog cas siab phem ua luaj li. Hnub i nws twb tsis los tsev ib hmos, es cas zaum no tseem khiav lawm thiab tseem ua cia lawv cov niam tub nyob rau ntawm no kom tuag ntawm no thiab. Ces yog li tus poj noog nws thiaj li tau thov ntuj thov teb hais tias, yog lwm tiam yog nws tseem yug los ua poj niam thiab, ces nws yuav thov ntxub cov txiv neej, yuav tsis nrog lawv tham lus thiab yuav tsis kam txuas lus li. Yog li tus poj noog thaum nws tau los thov li no tag, ces tus poj noog txawm pais muab cov me nyuam hauv zes thawb tsuag tsuag tuaj nraum zoov no poob hauv, rau hauv cov hav nqeeb, xa ua nws kub hnyiab tag tus poj noog nws txawm cia li tso cev, nws poob pais kub hnyiab rau hauv tag lawm. Ces twb tau ntev thiab tau ntau puas xyoo tom qab los no, ces tus lau noog nws txawm thawj thiab los ua ib tug tub ntsuag txom txom nyem, niaj hnub txiav taws kwv dej pauv zaub pauv mov noj xwb. Yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem kawg nkaus li, thiab neeg zej zog ces kuj ntxub ntxub kawg nkaus li thiab. Ho nyob li ntawm tus poj noog ces txawm thawj thiab los ua ib tug ntxhais huab tais. Thaum yug poob nthav los, thaum me mus rov txawj mus kev ntawd, ces leej txiv hais lus rau ces yeej dub nciab xwb, thiab nws cov nus hais lus rau ces yeej dub nciab xwb. Ces yog li no, thaum tus ntxhais huab tais no loj zuj zus tuaj twb muaj hnub nyoog yog 18 xyoo lawm, twb txog lub sij hawm yuav nrhiav ib tug txiv los ua nws lub neej lawm. Thaum no ces leej txiv thiab cov nus hais lus rau ces yeej tsis teb li. Ces yog li leej txiv thiaj li tau hu kom tag nrho cov tub hluas, tsis hais neeg muaj neeg txom nyem, tub nom tub tswv, tag nrho txhua leej txhua tus tuaj hais nws tus ntxhais. Yog nws tus ntxhais kam nrog leej twg tham lawm, ces txiv huab tais yuav muab tus ntxhais rau leej twg yuav no. Ces yog li txiv huab tais thiaj tau hais rau txiv huab tais cov tub maj tub qhe hais tias kom lawv mus tshaj tawm kom txhua txhua lub zos thiab rau txhua txhia qhov chaw, tsis hais tub muaj tub pluag, tsis hais cov neeg laus neeg hluas, kom lawv txhua leej txhua tus tsuas yog txiv neej, kom lawv tuaj hais lus nrog txiv huab tais tus ntxhais. Yog nws tus ntxhais teb leej twg lawm ces txiv huab tais txaus siab yuav muab nws tus ntxhais rau leej twg yuav no. Ces yog li no, txiv huab tais cov tub maj tub qhe thiaj li tau mus tshaj tawm thoob plaws zos, thoob plaws zos tuaj hais lus nrog txiv huab tais tus ntxhais. Tsis hais cov muaj nyiaj zoo nraug muaj meej mom los lawv yeej tuaj tib si. Lawv txawm tuaj hais lus rau ntxhais huab tais, los ntxhais huab tais yeej tsis kam teb leej twg li. Thaum no txiv huab tais thiaj rov qab tshaj tawm dua ib zaug ntxiv hais tias kom lawv mus hais kom txhua txhua yim, tsis hais neeg txom nyem neeg muaj neeg pluag, tsuas yog tuaj tau, yog txiv neej tuaj tau ces kom tuaj hais lus seb nws tus ntxhais puas teb. Yog li no lawv thiaj tau mus hais nyob rau ntau lub zos tuaj, tab sis tuaj hais ces txiv huab tais tus me ntxhais yeej tsis lam teb leej twg ib los li. Ces yog li no, twb los rau zaum thib peb no lawm ces txiv huab tais thiaj tau los sab laj nrog txiv huab tais cov tub rog hais tias lawv puas tau hais neeg txhij hais neeg txhua, puas muaj tub ntsoj tub ntsuag nyob ntawm tej es lawv puas tau hais txhij hais txhua. Thaum no ces txiv huab tais ib tug tub rog txawm hais rau txiv huab tais hais tias, tshuav ib tug tub ntsuag txom txom nyem nyob rau puag nram qab zog nrad uas peb kuj mus hais tab sis zoo nkaus tsis pom niag tub ntsuag nrad tuaj. hais lus nrog ntxhais huab tais tias, thaum no txiv huab tais thiaj li hais kom thawj tub rog pais coj kiag tuaj ntag. Thaum no thawj tub rog thiaj mus txog nram tub ntsuag tsev, thawj tub rog thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, tub ntsuag, koj pais lawm pem peb txiv huab tais tsev, peb txiv huab tais muaj lus yuav nrog koj tham, thiab peb txiv huab tais xav kom koj mus no, peb txiv huab tais tus ntxhais nws tsis kam nrog leej twg tham lus li, ces peb xav tau koj mus nrog nws tham lus seb nws puas kam teb koj. Yog thaum hais tias koj hais lus nrog peb tus ntxhais huab tais, yog peb tus ntxhais huab tais tau teb koj lawm ces peb txiv huab tais txaus siab yuav muab txiv huab tais tus ntxhais rau koj. Thaum no tub ntsuag thiaj li hais rau tus thawj tub rog ntawd hais tias, yog ib tug tub ntsuag ib yam kuv no, yog nej tseem txaus siab kuv nrog nej mus thiab los kuv yeej txaus siab yuav mus sim seb ntxhais huab tais puas teb kuv. Thaum no ces tub ntsuag pais txog pem txiv huab tais tsev, tub ntsuag tib tug khaub khaub hlab ho khib khib nyiab, neeg pom ces neeg luag tseem tsaug, luag pom kaum ncauj xwb. Tab sis pais txog ces txiv huab tais txawm hais rau thawj tub rog hais tias, thawj tub rog, tus tub ntsuag nej hais ces txawm yog tus no ntag los? No ces txiv huab tais thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, ua tub ntsuag, qhov kuv hais kom thawj tub rog tuaj coj koj tuaj no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv xav kom koj mus hais lus nrog kuv tus me ntxhais seb nws puas teb koj. Yog thaum koj hais lus rau nws tag, yog nws tau teb koj lawm, ces yog li kuv txaus siab yuav muab koj mus yuav nws. Tub ntsuag txawm hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, ib tug tub ntsoj tub ntsuag ib yam kuv no xwb, kuv ntshai tsam kuv hais kuv ua tau es koj tsis ua raws ib yam koj cov lus cog xwb. Txiv huab tais thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, kuv no yog ib tug txiv huab tais, kuv hais tau li cas lawm kuv yuav tsum ua kom tau li ntawd, ua kom tau ib yam kuv cov lus hais. Yog li tub ntsuag thiaj mus txog tom ntxhais huab tais tsev, ntxhais huab tais lub txaj uas ntxhais huab tais pw nyob rau hauv. Ces yog li tub ntsuag txawm hais rau ntxhais huab tais hais tias, nyob zoo ntxhais huab tais, kuv zoo siab hais tias kuv yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem nyob rau puag nram qab zog xwb. Kuv niaj hnub pais txiav taws, niaj hnub pais kwv dej los pauv mov noj rau ub rau no xwb. Tiam sis koj txiv koj niam kuj tseem xam pom dej siab ntawm kuv thiab, kuj tseem cia kuv tuaj hais lus nrog koj thiab, ces kuv zoo siab tshaj plaws. Thaum tub ntsuag hais li no tag, tub ntsuag txawm mus mloog ib pliag, cas ntsiag to xwb, tsis hnov ntxhais huab tais teb li. Ces tub ntsuag txawm hais rau ntxhais huab tais hais tias, ntxhais huab tais, koj mloog kom zoo zoo, kuv yuav tham ib zaj dab neeg rau koj mloog. Koj mloog kom zoo zoo, ces kuv yuav tham. Lub sij hawm thaum kuv pw thaum tsaus ntuj, ua cas kuv pheej npau suav pais pom ib nkawm niam txiv noog, nkawd sib sib hlub kawg nkaus li. Nkawd txawm xawb xawb noj mus txog rau ntawm ib lub tiaj nqeeb, txawm muaj ib tsob ntoo nyob rau ntawd txawm zoo zoo ua zes, ces nkawd txawm los ua zes nyob rau ntawm tsob ntoo ntawd. Thaum nkawd ua zes nyob rau ntawd tas ces txawm nteg qe, laib peb lub qe. Thaum nteg qe ntawd tag ces tus poj noog txawm puag puag, cov qe txawm dauj tau me nyuam. Tom qab ntawd ces tus lau noog thiab tus poj noog nkawd txawm niaj hnub mus xawb txiv hmab txiv ntoo, xawb kab ub no los rau cov me nyuam noog noj. Cov me nyuam noog tab tom tawg tawg kooj tis. Ces muaj ib hnub tus poj noog thiab tus lau noog nkawd tab tom mus xawb xawb txiv nyob rau tom ntug zoov tom cov ntug nqeeb, es cas txawm hnov nram cov hav tauj hav nqeeb nram qab txawm tawg nrov plij plej. Es cas tus lau noog thiab tus poj noog nkawd txawm tib tsaug ya los txog ntawm lub zes. Tus lau noog txawm hais rau tus poj noog hais tias kom tus poj noog pais zaum twj ywm hauv zes puag cov me nyuam tus lau noog nyob nraum zoov no saib seb hluav taws tuaj li cas. Thaum hluav taws tuaj ces cua hlob loj heev ces hluav taws kub loj heev, ces txawm muab tus lau noog kub ua ntej lawm. Thaum tub ntsuag hais li no tag, ces ntxhais huab tais txawm teb tuaj hais tias, koj dag, koj dag, Thaum no ces tub ntsuag rov qab hais rau ntxhais huab tais hais tias, koj mloog kuv piav kom tag tso koj mam hais mas ntxhais huab tais. Tub ntsuag rov qab piav toj hais tias, muaj ib zaug thaum tus poj noog tseem puag qe, es tus lau noog tau mus nrhiav txiv noj, tab sis ib thaj tsam ze ntawd uas yeej tsis muaj ib tsob txiv thiab tsis muaj kab li lawm. Ces tus lau noog thiaj tau ya mus deb deb puag tim ub lawm, ces txawm mus pom ib tsob txiv vaj khaum, tab sis thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj. Ces tus lau noog txawm cia li mus noj kom tsau tso tus lau noog mam rov qab los. Ces tus lau noog txawm noj noj tsis nco qab ces tos nco lub ntuj twb tsaus lawm ces tus lau noog thiaj li pw nyob rau tim tsob ntoo tid lawm. Tag kis thaum sawv ntxov tus lau noog ya los txog ces tus poj noog txawm chim chim rau tus lau noog. Ntxhais huab tais txawm hais tias, koj dag koj dag no tuaj. Ces yog li tub ntsuag thiaj hais rau ntxhais huab tais hais tias, ntxhais huab tais, kuv tuaj nrog koj tham li no xwb ces kuv yuav rov qab mus tsev lawm. Ces yog li ntxhais huab tais thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, yog koj tseem mus tsev thiab ces wb tham tsis tag li. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, tub ntsuag, koj ua tau lawm, kuv hais li cas kuv yuav tsum ua li ntawd. Hnub no zoo siab tshaj plaws koj tuaj hais tau kuv tus ntxhais tau tham lus nrog koj lawm, ces kuv yuav muab neb txi ua txij ua nkawm. Yog li txiv huab tais thiaj tau pais ntes nyuj ntes twm los tua thiaj hu tag nrho cov neeg zej zog tuaj noj thiab tuaj muab ntxhais huab tais thiab tub ntsuag nkawd ti ua txij ua nkawm. Nkawd ob leeg mam li los sib quaj txog txoj kev zoo siab thiab txoj kev tu siab. Ces yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, txoj dab neeg no los kuv kuj muab tham coj los xaus li no lawm xwb, nej mam khaws coj mus xav. Thaum kawg no tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog.